Namai ne scam kacheube lam ge, anui Zeme hangge, damai neibe, pelane awareness pei ge neibe lamui lei. Pelamane anui zat Zeme scam kacheube chî makbe kekieme bam rei lei. Chiziegene, i ne railangbe tew ze, anui Zeme hangsangme chime lamui, hangsangme chî mak ze, tewtat ze bam du lamui rei lei, chize. HPZ token kacheube ne i railangbe ge apau lam ge rang ai rai nei lei. HPZ token, zai sextortion, zaine online gene, maru free gene England ge du Australia ne du, nangnui chu langwang gu lei, zai rangkâng kecheîne deposit tew lau, apau ze ramme, nangnui chu 20 pei lau, apau mi ze lak na lak chu mi lei, apau ki pei dezaine, deposit pei zaine langwang di gu de lei, aige Delhi ge wangchang la de lei, Bangalore ge Mumbai ge wangchang la de lei, Kolkata ge wangchang la de lei, rangkâng tei lu ze, aize deliver tew ze nang ri lu lau, acheu ze apau ramme, scam tew tewbe ramme, apau lam ram ge chi ra hangge i rang ai nei lei. Railangbe ne, HPZ token. HPZ token ge mina kekieme, Assam ge du, Manipur ge du, Nagaland du, teibe kekie ze lamui lei. I experience teibe ziemmena hangkat de lei, HPZ token kacheube company, online earning company lei chize. Chige i join tewbe ge, a kangme ne achu tew ai lau ze achu rangbe ziene i tew ai de lei. Tewbe luge first capital anui ne kai rabe gu, mi gu assets chize 580, 580 kai lei. 580 kai dezaine chige nai'nsangne daily earning ze, nang gu 29, 29 every day nang ngau gu lei, nai'nsangne 29, 29 earning tew gu lei. Acheu ze, nang join tew u, nang chu, nang gu number, phone number ki gu, phone number ki lu ze, nang account ge register tewbe number. Chipau ze nang dage ki gu, penui dage join tew ra hangge railangbe ge. Acheu lu ze chi pei dezaine, penui ne nang hangge apps pei u de lei. App pei dane chige, download tew lu, install tew lu ze, mâti ma ze, chige nang lai gu kai dezaine, computer machine bam mu, banking gu bam mu, pelane chige lamui lei, gu kai dezaine. Receive, add work, apau ramme pelane lamui lei. Total earning, total income, apau ramme ze. Penui detail pelane teilia gu lei. Zai, chipau ze nang daily earning tew hang ze, nang hangge, anui hangge chipau gu validity pe gu day peibe ze 45 days pei lei. Anui ne tew ra peibe ge, chige nai'nsangne 29, 29 rupees hang de la de lei. He hang a dage, 1300 ria hang lei me gu total ze 45 days ge. Acheu dezaine, anui chu pe kakge withdraw chipau ze, withdraw tew ra hangge pei u nang chu, pelungki ge pelane lamui. Withdraw tew ra hangge, withdraw lei ze lamui. Peting 45 days chang mak tane, nang ne apau lungki gene within 45 days gene, withdraw tew nei neibe lu tew dizai na ne, percentage ze, ki ze 24%, aigume percentage ze katew di gu lei, nang hang rangkâng kacheîne ne ngau lei, hebe ziegene nang 45 days tit chang dezaine withdraw tew lau kacheube penui rang gu lei. Rang dezaine nang ze nnum tew ze, i ze nnum tew ze bam bam du lei. 45 days chang mak tane withdraw tew mak ku ze nang lungge kai lu ze, a lungge kai lu ze, anui ane hope nnum sia mak zing ze bam de lei. Kane le se du, acheu ze nang kua kua lage, peria chang ra ka, peria chang ra ting chang dezaine, acheu ze penui ze recharge tew ra hangge rang gu lei. I ane nnum tew makbe ziegene, a gu total, everyday 29 rupees earning tewbe ze i, withdraw tew pie dai lei, withdraw tew pie lei. Tew dadege 4% kati tew di kau. 4% kati tew dige i 600 ngau chang ma lei. A gu 580 kaibe lei ze, a gu total, a gu capital lei ze i ngau chang mak ke lei. Acheube ziegene, i ngau lu ze lok ka, penui a hangge payment success chi ane kecheîna ngau kau. Ngau lu ze, chipau gim ge ze, total remaining la rei da, a gu earn tew rabe days. Chipau chu ze i kuâ ze bam lei. Last mai ne 45 days sang dane i withdraw tew ze i kuâ ze bam de lei. Kuâ ze bambe luage, aigum ze peria chang a ka dadege nang gu recharge tew lau. 3000 recharge tew lau, ze achu wang kedai kau. 3000 recharge tew mak kane nang gu ze expire di u da, zai anui totally nang gu account ze block tew di gu lei, hei di da ni. A gu rangkâng chige 950 bam kau. 950 bambe ze, chize penui ndaikie hang i ne earn tew mei, chibe ram leine ze, i ne recharge tew mak kane, kati tew kam di gu lei. Acheube ziegene i opai ga da. Lesu, withdraw tew pie lei ze withdraw tew pie kerai lei. Kane lesu i 3000 recharge tew makbe ziegene i aize, a gu 950 ze i ngau lu mak ke lei. Penui ne lu di de lei chize. Acheube ziegene apau lam ge anui nting ra railangbe gane nang chu nim ra hang ziegene nang haina du, haichum du, haikat du withdraw tewbe ge nang chu payment pei u lei. Kane lesu du tew hang tie dezaine apau gu tactics ram ne nang chu ntha chu ze, nang chu tew kau lei. I recharge tew ta da, recharge tew ta dadege a gu pelane ze HPZ token, HPZ token kacheu lei, chipau company zi ze. Kati tew di de lei penui ne. Kati tew lu ze, rangkâng a hang kat tu pei mak ke lei. I lagiu kai dadege a gu, chipau gu app changme lei ze penui ne close, block tew di de lei, rangkâng ngau mak ke lei. Airunne mak ge anui â ne, hai mengeu riak sai runne kai lei. Kane su hangsang dung kang, recharge dige tew pei rai. Recharge tew lu ze changchum kai. Changchum kai lu ze pe gu interest ze, mai nsangne pe gu earning, daily earning tewbe ze hang ze ngau ze penui â ne pechang chang ngau chang di de lei. He hang hang la dege 3000 tew bau ze 9000 recharge tew lau hedai da. 9000 recharge tew dadege penui gu ze income, daily income wangbe ze 9000 income ze pechang chang ngau chang de lei. Ngau hang bam luage, 9000 tew bau, 20,000 tew lau, 17,000 recharge tew lau, pe gu 45 days chang a dadege acheu hang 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 dadege, hangsang nu kang ane, ngau bei dadege num tew ze rangkâng amount ka'ngkibi, ka'ngkibi hang lei. Ka'ngkibi, ka'ngki hangbi hang lu ze, penui lak ka ria gume, lak ka rengeu, lak ka ze chang rengeu ria changbe lei ze hangsang ma kai chang a lei. Kai chang a lu ze penui recharge tew lau, mai a recharge tew de lau, apau ki recharge tew lau, rang ai luage penui ze recharge tew ra hangge penui earning tew ze withdraw tew makbe luage tew lak chi de lei, tew mak ge penui kaibe luage penui ndai ki 800, 580 gene earn tew hang mei, chipau ramme leine ze lok kane penui ze recharge tew ta dibe ziegene luhiam dai di de lei, scam gene rangkâng ze. Penui ndai ki spend tew mei chipau ram leine ze luhiam dai di de lei. Chiziegene anui apau ramme ze nting chi ra, hangsangme i ne piebe luage studentsme scholarship ngau lu ze, scholarship ngau lume, chipau gene rangkâng tewpung dai ra hangge tew lu ze loss tew di kang, ya chai di ne du i de lei. A ki chu, a ki aize chi da na chai de lei, kacheube, penui rangkâng tha ta lu ngau ta dibe ziegene, acheu ku ramme i pelane group la kaibe ge i ngau lei. HPZ Token Victims Group kacheube ge penui la kai lu ze chat tewbe ramme i ngau lei, comments ramme ge. Hebe ziegene, anui ane apau lam ge nting ze anui join tew su ke lei, i group ge, WhatsApp group bam lei chize, HPZ Token kacheube gu group ze, WhatsApp group bam lei. Chige ge lu ze check tew pie ge Zeme zi ramme ngau kau. Zeme zi ramme ngau lu ze i check tew aibe luage, i chibe ramme, Assam gene du, Manipur ne du, acheu ze dau lei. Hebe ziegene, anui ane apau ram ge nting chi lu ze, apau HPZ Token kacheube lei ze nang join tew su ke lei. Tew ze na, nang gu hang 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 ze interest bam leine lu hiam lu ze, rangkâng nang dage bamme changme, penui ne block tew hiam, aizene nang suicide tew neibe pa ku lei. Acheube ziegene, Chipau ramme, anui ringting ge, anui karunne tension pungwang ma ra hangge, anui ’nting chi ra hangge, i rangtua ze lamui lei. Zai, lamkat ge, rang ai neibe, sextortion. Kacheube, sextortion. Chunage i experience lei, i a gu experience ramme rang ai gu lei. Heube ziegene, sextortion ze, chuna Facebook ge zina kecham chamme mi chî makbe me chu friend request wang ze lamui lei. Friend request wang ze bamme luage accept tew ze, anui tewbe luage me dage, mi hangge pelane siabe, chige scam kau ramme changme me chu request, friend request pei kau ramme lamui lei. I hangkat Sema kacheube pe zi lei, ’mpuimi tak tew ku lei, chize ’mpeumi lei, ’mpuimi mak lei, heleume mak lei. I receive te, pechu accept tew kai dage chize pe mi piebe luage heleume lei. Kane su ’mpeumi ne lei chi a reality pe lungki ane. Kacheube zene, accept tew gap kai lu ze achu chat tew kak lui wang de lei. Chat tew ze nang tew bam lau, kau la lau, am ramme neu lei i answer tew wang dadege, achu video call tew kelei, he lei. Video call tew kelei, I have no time, i pehî ga lei hebe kau. Hebe dadege nang pehî bam lu ne chine rang ai lau. Hege, i, ei lei, helu ze rang ai ma ze bam lei. Kane su i mai kat, a kangme tage bam bam ze video call tew wang lei pa ne. Video call tew wangbe luage, pelui labe, ’mpuimi, pe puani ra tok lube mi ramme ne, achu acheu ze, chipau receive tew gap pe gu, video call receive tew gap kaibe luage, aigum ze, pa teilia de lei. Acheu lu ze, nang lei ze, achu aigum teilia lau, i aigum la lei, i lei aigum la da, nang lei nang gu kene ramme aigum teilia lau, kacheube penui neu gu lei. Acheu dadege, chize, na anui chi ra hangge, achu heu tew wang de lei, acheu tew wangbe luage, i ane, mâ du, pechu, acheu ze pie ze, acheu sa mak lei. Kane su i pechu ignore tew de lei, aize, i pie dau la ka, kacheube chi lu dadege. Chipaume dui ze, nang pie ti hang ai dadezaine, nang chu pa gum ze, nang puâ nang ni lokpat ra, nang mechua lokpat ra, nang mechua lokpat lu zene, nang ni lokpat ra, nang ni lokpat lu zene, pelane nang chu sa tew ra, body sa tew ra hangge nang chu rang gu lei. Rang dezaine, nang chi ra ’nting sing ra lei chize. Penui ane, penui dage camera lamui lei. Camera bam lu ze, nang daki ge nang puâ nang ni nang mechua lokkeu la mei, nang ni lokpat la mei, chi bram leine capture tew kam ze lamui lei, lu kam ze lamui lei. Hebe ziegene, chize anui ’nting ra de lei. Online gene nang chu, Facebook gene video call tew wang ze nang chu rang chai ne zu, aize ’nting sing ra lei. Penui capture tew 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 lu kam, ’mpau lu sui, tew lu sui, a dezaine, chize, pa ze heleume ma lei, heleume mi ne kai kau lei nang chu, duai ra hangge heleume gu sex, pe gu naked body, kangaibe ramme, video ramme, aigum ze, pe gu kene teiliabe ramme, ai ramme teilia kam lei nang interest li gene pie ze lamui lei, i pie ze lamui lei, kane su chize, i nang pie ze bamme ze, penui a record tew kam ze lamui lei. Hebe ziegene, anui ’nting sing ra lei, aide tew mau ra ma lei, penui video call tew wang dezaine, nang chi lu ze ignore tew ra lei. Mau mak ze record tew lu ze nang gu capture tew lu ze bamme dung kang du misongga ze herame dage pat ze lamui lei. Anui ziemme dage i ne chibe du a kangme ramme dage du aize tew wang lei. Ziemme dage de du. Hebe ziegene aize ’nting chi ra. Anui ziemme dage tew wang dai ze bam zai, apau ze ze tew wang dai ze bam zai, online gene nang chu Facebook gene sextortion tew ze rangkâng lu ra hangge chiam ze bam zai, aize scam lei kacheube nang chi ra lei. Anui ’nting chi ra lei, ningching chi ra lei. Chize, penui capture tew lai kam lu dezaine, nang chu penui text tew wang dai gu de lei. Text tew wang ze, i nang mei capture tew kam lu de lei, lu lu de lei. Aipau nang gu naked body ze, picture, image, nang mei ze, online ge, YouTube ge kai gu de lei, Facebook ge show tew de lei, internet ge kai gu de lei, nang ne kai mak ti zaine, nang ne rangkâng i demand tewbe apau ke pei mak zaine kai gu de lei, kacheube penui nang chu rangchu de lei. Hebe ziegene, chipau ze, ’nting ra, penui ne, aigum ze, kie chai nu nang rangkâng pei mera lei, penui tew du tew mak gu lei, ningching chi ra lei, tension lu ze misonggame, herame ramme suicide tewbe lamui lei, apau ram gene. Hebe ziegene, penui karunne penui chu tewchat lu keramme misongga ze lamui lei. Hebe ziegene anui ningching chi ra. Nang rangkâng chang mengeu pei lau, mak di zai na, nang mi kai de lei internet ge. Kedeimena ne ngau ra hangge mi kai de lei, acheu rang gu lei. Acheu lube changge, nang dage, 500 kie lu e, rangkâng bamme dane nang deposit tew de lei, penui hangge apau ge deposit tew lu ra nang penui rang gu de lei. Deposit tew lei, tew lube chang a de zene, next step hang dai u rei, chige. Apau kie pei lau, 10000 mei, 20000 mei pei lau, pei mak ti zai na, nang gu video, nang achu teiliabe video ramme, nang mi ze, nang pum naked ze, nang pum raw bamme ze, internet ge upload tew de lei, YouTube ge kai de lei, Facebook ge kai de lei, kacheube penui chu kedung dai u lei. Chige, nang rangkâng nang dage gabe ziegene, nang tension lu lu ze, aigumbe kedeiperei ge apum raw a gu naked body, teilia ra sona, aigumbe kengam be ringting dau ra sona, i chai dibe i de lei, kacheube ziegene, nang suicide tewbe lei ze, nang chai neibe lei ze, pa ze chai gu lei. Heube ziegene chipau ramme ze, anui chî ki lei. Chize, anui chî lu ze, apau ramme ze, ningching chi ra lei, penui kai du kai mak ku lei, nang ne tew rabe, i ne tew rabe di chi zene, siabe sam lu dam so, mâ lei du pechu rang ta di ze, pe gu Facebook ze block tew ne, block tew lube changge delete tu tew ni lau, acheube zene pa silent, mâ du rang ta di gu lei. Nang dage rangkâng gabe ziegene chipau gu tension zene, nang dage nang chai ra ning ze bam gu lei. Chize nang aigumbe decision nang dage dau di chai ne, lu gai se lau, penui tew mak ku lei, nang gu duty, a gu duty ze ne, penui chu block tew ne, penui gu Facebook ze delete tew ni lau, aize de lei. Hezene apau ze anui ningching chi ra. Apau lam ram ge, anui melui la ze, mi medeu zie tew ze, tewwang bei dadege, receive tew lu ze, pie ze medeu tew ze, bam ra hingbe ge ziegene, accident anui dage incident pa ra hingbe ziegene, nangnui dage aigumbe rangge tuai ze lamui lei. Heube ziegene anui aize ningching chi ra lei. Zai, lam ka ke, Facebook gene nang chu hedau lu ze, England gene nang pichap hangge bag yibe suitcase ra mei, crawling gu ra mei, makchaine yibe earring ra mei, watch ra mei, be pe mi hungbe ramme pelak pelak mi i na hang free ne pei gu lei, pe mi ziane aigum kau lei, lak kat lei, lak na lei, kane du delivery charge ane lu lei, delivery charge lu ra hangge, apau ki nang gu lei, 20,000 nang gu lei, 19,000 nang gu lei, pei lau Western Union Bank ge lang ai lau ze i a gu Facebook ne nang award ngau de lei, 10,000 dollar gu award nang ngau de lei. Chize door to door step gene nang lu ra mei, makchaine nang gu bank gene deposit tew ra lau ze achu kane de lei. Nang ne apau lu ra hangge, railangbe award tew ze lu ra be gu hangge, Western Union Bank ge tat lu ze rangkâng deposit tew rai lau ze achu rang lei. Chipau ramme de lei, chize anui chi ra lei. Delivery hangge rangkâng kiu lei. Chize mak lei, penui kera sa ne scam kau lei. Nang chipau de chat tew, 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 tew loi sui, ada zene, mâ ti mak ze nang ignore tew lau. Chi message ramme ga kam di gu lei. Nang kangme ram gu gene, penui ne hack tew lu ze tewbe ram du lam lei. A kang gu ne tew kau achu a ngkipui gu ne tew lei. A kangme gu gene. Acheu ze, aigumbe ram ningching chi ra lei. Pei mau ra mak lei. Nang num tew mau ra mak lei. Flight gene Delhi ge wangchang la de lei, Mumbai ge wangchang de lei, Kolkata wangchang la de lei, ticket, chipau ze withdraw tew ra hangge, chipau ze deliver tew ra hangge, rangkâng apau ki nang lei, pei he lau, apau ki nang deposit tew lau, dezaine nang dage post gene marua chize wangchang di lei kacheube ramme ze, penui ne free pei na, free ne pei u du, delivery lu mak chau, nangnui ningchi ra, anui ningchi ra. Heube ziegene, apau ram ze anui ningching chi ke lei. Apau ram zene anui tension lu lu ze, a kangme ramme experience tew lu ze, penui dong ga ze, ngkai 20,000 expend tew lu ze, 19,000 tew lu ze, 30,000 tew lu ze, num tewbe ziegene rangkâng deposit tew lu marua ngau mak ze, penui dong gam ramme experience i chi kap ramme lamui lei. Heube ziegene apau ram ze anui num tew su ke lei. Nang chu rangkâng apau mi lube gu apau receipt te lei ni ze, receipt ke lei ze, pe mi ria ramme rau kam lu ze, zai marua lang ai bu gu ram lei ze, parcel tew bu gu lei ze, receipt ramme nang chu teilia kam lei chidi pelane fake kera sa nia da, scam nia da, rangkâng tew tew ra ne tew ku lei. Heube ne chipau ram ze ningching chi ke lei, kacheube, i ne a zeme chu, apau sam ze, rang ai nei ze, i ne nteumena chu rangkia ga ze lamui lei. Nting chi ze, anui ringting ge lung ke lei, mak di chai na, Ziemmena misonggame tâtew mak ze online gene tew ra hangge peu ze bam dui kang lamui lei. Chize anui ’nting chi lu ze, anui karunne anui ringting ze ’nting chi lu ze, suiyibe ringting ge tew ze lung ke lei. Easy gene anui rangkâng earn tew ra tew su ke lei. Easy gene anui marua lu ra tew mak su ke lei. Kelak yi pe du, zaine, lesi chi chi pe changme du, tâtew lu zene kelak yi, lesi chi pe du, ran hai lu ne lesi chi pa kau lei. Easy gene ngau mak lei, haimena hung ze, pela leine ngau ku lei. Hebe ziegene, seu kelane online gene apau ramme ngaube ziegene anui lu ra hangge ’nnum tew ze, anui ngin tew su ke lei kacheube. Haimena che, i ne rang lei.